Ti voglio far vedere una cosa Ti voglio far vedere una cosa Non guardare, mi raccomando Stai a guardare? No Che è una sorpresa No, non guardare Guardo E ora? No, vai, guarda Davanti Mamma che stronzo Tu sei uno stronzo Ma stai a farmi vedere questa cosa Che io prego sempre Ma tu sei un bello Io non sono un matto Portami via San Francesco Tu che mi guida Sulla strada di Gesù Guarda che mi ha fatto vedere Sto delinquente Portami via Ma perché? Dai stronzo Tu sei lì Va beh ma è un bel posto Va via È un bel posto Sì ma anche morti Ma via Ma dai scende Scende Valla Valla Va via Va là Santa Chiara Dossisi Guarda che mi ha portato Santa Rita Che te prego Sempre Andiamo a casa Che c'è un... Adesso c'è un maresciallo No Ti può approfittare Va via Apri gli occhi No Aprili No Apri gli occhi No Perché? No Noi vieni in niente Grazie a tutti Grazie a tutti